laba keno sengat. Iya. Perkenalke, nama aku Oteng. Bujang belagak yang galak minggat. Caro kito. Minggat dak usah kau banggake igo. Nu ngapo serah-serah aku? Ya sudah, lanjutlah. Kau dari mano kau ini? Hah? Dari mano hendak ke mano? Dari Jepun ke Bandar Cino. Ngapo apalah kau ini? Ah, itu nah. Ngapo ikau betanyo-tanyo? Iyo. Kau dak nyingok siapo? Ngomong apo kau ini? Ah, kau ini. Mano ado apo anak sekolah bejenggot yo. Kau jingok no, rapi galo dak katik, bekumis cak kau. Ini ni bukan jenggot. Akar gigi. Tembus sampai luar. Sampai luar, ya. Makonyo pakai apo? Biar dak tembus. Nah, woi, kau ini jangan ke sana kau. Kau ini jugo nak ketawa, kau ini ketawa-tawa sini kau. Oh, kau duduk, aku tegak je, habis tempat duduk. Ya, aja, aja, aja. Aja, aja. Ya. Kawan kelas. Oh, ya. Kak, ini kelas berapa kau? Ini siapa nama kau? Kenapa kau ketawa-tawa? Kau dak boleh tahu. Apa? Hidup, hidup, hidup. Hidup. Nama aku Bagas. Wow. Bagus. Bagas, bukan Bagas. Iya. Agek laju pantun kalau kau. Ah, ada pantun. Ado banyak dah ni. Ai, kagak. Kau ni ngapo, Yas? Apo kelas berapo kau ni? Aku kelas 11. Oh, kelas 11. Banyaknyo 11 sikok. Iyo. Sikok-sikok bae. Sikok-sikok bae. Kelas berapo? Kami ni galak jugo kelas. Kelas duo. No, lah duo pulo. Tadi 11. Sikok bae, Gas. Kau tu nak berapo sih kelas kau? Dak konsisten nian. Kelas berapo? Kelas duo. Duo kelas ni, sikok-sikok bae dak? Eh, betet lagi. Tapi siapo namo kau ni? Saleh. Iyo. Tapi le, men begoco caknyo kalah kau. Cetok. Empak dicak ini kenyo dak maju lagi kau. Besak, besak tinggi dio ni. Nah, ketahan badan kamu kan? Itulah. Sehat, Gas? Alhamdulillah. Ado 50. Nak minjem duit. Dak tau nian ceritonyo tadi tu. Dari mano kau ni, Gas? Samo kawan-kawan kau ni, kasih tau dulu. Jadi aku dari SMK Negeri 1 Palembang. Wow. Ngapo jadi? Nak nyingok kakak-kakak. Oh, nak nyingok sudah. Situ be, situ, situ. Boleh lah Bagas ini. Kelasnyo duo. Idak, ku jingok. Hah? Ku jingok sih, bukan Bagas namo dio. Apo? Naban. Ngerti kan? Ah, nyamar kau ini. Baju siapo kau pake? Iyo, besak doso kau ni. Iyo. Duo sudah yang tejingok. Apo? Ngaku kelasnyo duo. Iyo. Sudah tu namo dio Bagas. Bukan Naban. Bukan Naban. Mano kau ni basing-basing? Cak kelakar kau ni. Sudah lah, cukup tahu aku. Jadi ngapo kau tu? Dak, aku nak pindah be kelas, dak galak lagi kelas ngan Bagas. Eh, dak sekelas jugo kau dengan Bagas. Nyok rai kau lah cak kepala sekolah. Nak sekolah kau. Kau ini. Ngapo kau tu jadi? Katik berat. Banyak bawaan. Ah, dah. Bang Toyib. Ha. Kau ni leh. Bang Toyib. Ha, Bang Toyib. Ha. Kamu galak yang ngoconyo. Nah, galak pulo. Galak pulo. Iyo, dibuang. Aku cewek ini. Iyo. Oh. Yang mano, yang mano? Hah? Yang mano? Cak, cak. Lah, nunduk lah. Lah, nunduk lah, nunduk. Jangan kamu tunjuknyo gek kamu. Lah, ado cowok dah. Yang mano? Yang itu benar. Yang itu tadi nak maju je tadi. Yang mano? Iyo. Iyo. Oh my God. Oh my God. Hey, you. Kau lah terumpak ngomong oh my God, oh. Come here. Iyo, come here kau. Ngomong oh my God kau, eh. Iyo. Ah, ambek nah mic Bagas tadi. Siapo namo aku tadi? Namo dio. Siapo namo kau? What is your name? Iyo. Oh, bahasa Inggris kau. Aku habis dari Australia. Oh, kalau aku dari Amerika Usara. Galak dak kau le dengan yang cak ini, modelan cak ini? Galak. Dio nak galak. Kau galak, dio idak gitu. Ado gombalan untuk dio. Apa? Gombalan untuk, oh. Jalan-jalan, jalan-jalan. Kamu Kau tanyo nak dulu namonyo siapo, empat kamu, kamu. What is your name? Wah. Honey. Honey? Iya. Ini apo, madu? Ya. I'm Rida. Oh, Rida. Oh, Rida. Ya, Rida is longnya. Panjangnya, panjangnyo. Iyo dak, namo panjangnyo Rida. Rida is Bener, long panjang. Cuma cak agak aneh itu nah denger. Empat belongnyo. Iya, Rida is a name long. Rida selalu berputar. Jadi kakak ni ada pantun nggak? Ada kakak ini. Empat terida, Rida. Aku ado ini, apo, gombalan. Wah. Njuk tahu, Dek. Iyo, iyo, njuk tempe jadi. Bakwan. Adek. Tahu dak perbedaan adek samo matahari? Wah. Ndak tahu. Kalo matahari nyengat tubuh kito, kalo adek nyengat ke hati kakak. Iya. Kak, adek ada pantun. Oh, ada pantun? Ada. Wah, melawan caknyo dio ni. Budak mano kau? Mabang. Mabang, mabang ini, mabang. Mabang. Oh, dak abang-abang. Iya. Kuning. Iya, kuning kan. Mano, mano pantun? Jalan-jalan beli burger. Akor. Can I get your number? Oh. 08. 002 and Wow. Gilo. Aku. Kau ado pulo? Apo, eh? Apo? Aku ado ini be untuk adek. Apo tu? Wow, ado sesuatu. Oke, Dek, sebelum adek kembali ke tempatnyo. Kau ini punyo Bik Jubah ini, Ombek. Nah. For me? Yeah, alright, for you. Thank you. Oke. Ya, duduk lagi ya. Ya. Siapa nama? Roida ya? Iya. Ya, duduk. Iya, oke, makasih. Bye-bye. Bye bye. Thank you, I love you. Aku ni banyak bawaan. Apa dia kau bawa apa? Apa? Banyak bawaan kau? Banyak. Kau ni, uwong sekolah nak bawa buku. Empak kau bawa tripod. No, no, dak acak pulo. Tawan nian men minjam. Wow. Eh, nah. Mulut kau ini. Lagi. Aku mau apa, eh? Kau. Aku be dak tahu isi tas aku apa. Kemarin ku jingok kau ke sini mau balak. Eh, dak ah, itu kau ini. Kau yang nyari balak. Kau mau balak. Mau. No. Weh, ini yang mak aku. Ngapo ku bawa, eh? Kalu yang mak aku dak kau bawa tu. Terumpak. Nah, ini apa ini? Nah, nah. Apo kau? Apo dio yang kau bawa ini? Banyak bawaan aku ni. Empak mau jilbab. Aku nak pindah be dah. Keno marah terus aku di sekolahan ini. Oh. Pindah be aku. Ngapo kau tu? Dak, pindah be aku dah. Ngapo? Ya pindah tu ngapo? Pacak aku keno marah terus aku di sekolah ini. Kau pulo, kau tu. Men ado sebab tu pasti ado akibat. Tiba-tiba begitar. Tadi kau sedih. Ngapo kau tu keno marah? Dak pacak. Pacak ke? Oi, dak pacak, dak pacak-pacak. Gawe ini guru itu nak marah bae kau. Siapo? Salah aku dak katek nak marah bae. Wow, dak mungkin. Tapi men kau katek salah jugo nyingok rai kau kesal jugo perasaan. Ngapo jadi kau tu keno marah? Minta umpan. Tiba-tiba mancing. Marah terus bab ini apa guru itu. Pasti kau tu membuat kesalahan, Saleh. Dak percayo aku, dak mau, aku dak pernah salah, oh. Gilo kau ni, dak pernah salah kan. Uwong be yang nganggep aku ni selalu salah. Kejingokan tapi. Lawan arah aja uwong salah. Iya. Kau pula lawan arah. Kemarin lawan mak kau tu. Iya. Doso itu. Ya, daripada itu kan, ya aku, "Ngapo?" jeku. Ngapo? Pak terumpak aku keno marah. Keno marah, nabok pulo. Wow. Kau ni, ai. Uji guru itu? Uji guru itu. Wah, dak, kau cak mano respon kau? Ngapo? Tapi cak nantang itu perasaan kau. Ya, dio kan aku. Hah? Kau ni, dio. Ai. Ujar aku kan. Ujar aku dak. Kau ujar aku. Pas aku mak ini, dio mak ini. Kalah kau ini. Kau kesalahan di situ. Tapi pasti ado maksudnyo dio marah dengan kau tu. Apo yang kau perbuat? Idak katik. Ah, sudah-sudahlah. Ado di jam ketigo aku tu. Ah, ngapo jam ketigo? Attention is, apa? Ah, distancing covid. Iya. Ya, yang ado no, yang cak kode pemberitahuan genti jam itu, nah. Oh, iya, ngapo? Nah, aku belari dari kelas. Apo lah, bejalan bae, dak usah belari-lari. Iya. Aku bejalan dari kelas kan. Iya. Sumpah, kau bejalan be ngeseli ya. Terus, terus? Bejalan aku dari kelas. Pindah aku ke WC kan. Nah. Pala sampe WC tu. Pindah lagi kau? Idak. Keno marah aku nyampe di situ. Ya, apo sebab yang empak kau ke WC keno marah? Idak katik. Dak tau men kau beludah. Asli keno marah. Dak ado nak beludah keno marah. Aku ke WC cuma ngidupi api bae nah. Kau ini memang ini harus ditabok memang. Ngedop api tu. Nah. Apo dio gawe kau ngedop api di WC? Wong biaso di WC ngedop banyu. Ya aku dak tau, pas aku nak mutar keran, serut keluar api. Dak, dak mungkin. Dak mungkin keluar api. Besak ngakar kau ini. Ujar aku, apo ni selang gas ya aku kan. Dak taunyo kau ah. Jadi, dak lamo tu guru datang. Dak lamo tu guru datang. Degar je. Begerak kau je. Ya, aku tadi yang main. Iya, heeh. Begerak. Cak mano jadi? Enggak, je kan. Aku tadi yang main. Begerak kau. Begerak. Kau ini. Kau ini. Ujar aku kan. Ngapo kau je? Pak. Tidak apo-apo je aku, Pak. Hai. Misalnyo memang guru cak itu, men nganu kau, kito adu ke bae ke bapak kau. Ini bapak aku melawan. Iyo, bapak kau melawan. Bapak. Pak, kito adu ke bapak kau. kalian para laki-laki. Palembang Darussalam. Jangan lupa ke Talang Betutu. Sampaike salam sayang buat Pak Guru yang ada di situ. Ah. Jangan cak itu, Cek. Kenapa? Yang Pak Guru di situ, yang Bapak Eko itu. Iya. La lamo nian ngejer aku. Wah. Bapak Eko, come here. Wah. Yang mana Bapak Eko? Kalau ini Eko, ini mana Eko? Bapak Eko yang mana? Itu. Ini Bapak Eka ya? Silakan maju juga. Iya. Izin Bapak boleh maju? Iya. Iya, dua-dua. Kami ni gadis-gadis mencari lelaki. Nah, ini yang aku, eh. Oh, iya, lah, mbak, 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 mbak. Iya, iya, iya. Mang Cik, sini, Mang Cik. Nah, iya, iya. Di sini, di sini. Iya. Pegang, pegang, Pak. Cek, pas dak kami bulet-bulet? Kosong-kosong. Kalu uwong tu angko 100, eh. Iya. Kalu kamu dak, 00. Nah. Nah, nah, boleh, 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 sini. Ah, Adek Saleh, boleh sini. Sini, sini, Adek Saleh. Sini, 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 deket Adek Saleh sini. Adek Saleh. Ayo, ayo. Adek Saleh sini, Adek Saleh. Iya. Bapak agak berjeda, Bapak sini ya. Sini, sini. Waduh. Sini, sini. Duduk di sini. Duduk di sini. Iya, jadi 0 koma 0. Nah, jadilah nambah itu bae aku tuh, iya. Bapak, siapa namanya, Bapak? Nama saya Ya, dak apa-apa, ya, dak apa-apa, ya, dak apa-apa. Sidik Cahyadianto. Sidik jari. Sidik jariku, aku bersamamu. Bapak di sebelah? Nama saya Eko Satrio. Eko Satrio, iya. Ada gombalan untuk diri? Bapak tahu nggak perbedaan Bapak sama kacamata? Apa tuh? Kalau kacamata itu menerangkan pemandanganku, kalau Bapak menerangin hatiku. Geleng-geleng Bapak ini. Oh, lemak nangan ni bibik ini. Lemak digolong, eh? Oh, becak ambal, Bik Jum kamu. Iyo, dianggapnya. Bapak ngajar apa, Pak? Ngajar broadcasting dan perfilman. Nah. Wah, nanti siap, Pak, ya, ngajar anak-anak kita. Ribut wong rumah. Bapak boleh ke tengah, Pak? Iya. Jangan takut, Pak. Kami lah suntik rabies kalu, Pak. Iya. Aman kalu kami ni, Pak. Kalu Anda ada gombalan untuk dirinya, iya, saya ada pantun untuk ayangku. Iya. Jalan-jalan beli sempaya. Bagus. Jangan lupa belinya di Pasar Kuta. Bagus. Kalu di hati kakak sudah tumbuh cinta, payulah kita ke KUA berdua. Iya. Bapak, Bapak ngajar apa, Pak? Sama, saya broadcasting dan perfilman juga. Oh, jadi Bapak ni nyorot be gawe. Sorot aku, Pak, iya. Iya. Bapak, ya, jangan temas, Pak. Biasa bercanda nah, tadi Bapak. Mana? Gaya, Pak. Apa, Pak? Cool, cool. Cool, oh, cool. Cool. Kak, kamu tahu nggak aku nih laki-laki cool? Wah. Kamu nggak usah macam-macam ya. Ah, itu ciri-ciri uwong lagi terempet nyawonyo. Nah, mak itu, apan ngomong? Lah. Ah, matonyo tuh harus kalu gaya wong kayo, matonyo naik ke pucuk. Lah. Ah. Lah, gue. Pokoknya. Ya sudah, Pak, mencak itu, Pak, balik agek kena tangan pula kalu Bapak. Terima kasih, Pak. Ya, mic-nya, Pak, ya. Ya. Sayang, hati-hati ya. Iya. Dah. Iya. Iya dah. Agek dulu, Mak. Bapak, lemak nangan bibik ini, ya. Tolong, tolong di-zoom dulu ini. Zoom. Lah cantik, di pojok lah cantik, baju bagus. Kau kos kaki kau ni apa? Nah, inilah kamu. Kamu harus memiliki seorang wanita itu totalitas yang sempurna. Wow. Begelang, becincin, bejibab, bebaju belagak, besarung. Kalu ini telele, ado ini. Nah, dan bekaos kaki panjang. Sangat. Ah, cuman aku yang mempunyai paripurna itu. Cuman kamu yang nganggu. Nganggu. Dulu aku ni dikibat oleh mak aku. Ini ndak lagi. Harusnya kebat pulo leher sekali ni. Uji mak aku, "Nak, jangan lagi ya. Yo, banyak ngubati anak wong." Tapi jujur bae, Cek. Iya. Di awal bae aku ni bahagia. Wah, kenapa? Wow. Kurang. Untuk ke situ. Wow, idung lah dak katek, narik napas ado apo? Aku sebagai guru. Wow. Mendidik. Mengajar. Sini, Cek. Ambek angin. Angin baca ni, baca tindas. Kutu. Oh, kutu. Aku dengan tulus mengajar siswa-siswiku. Ketika dia salah, aku tegur. Tapi aku ditegurnya balik. Jadi cak mano? Kau ngaku ke anak wong. Bukan, Cek. Ado salah sikok. Siswa aku itu dah. Padahal aku tuh bener negor dia. Bismillahirrahmanirrahim. Zup. Aing di mana? Kan aku yang sedih nian aku, Cek. Dio tu salah, Cek, lah tau salah, Cek, di jam ketigo itu dio keluar, Cek, ke WC, Cek, aku marah. Oi, kau ni dak apo-apo, wong nak ke WC, laju beku kagek wong. Bukan, dio tu wong belajar, dio ke WC, dio ngelakuke gawe yang dak bener, Cek, aku tegur, dio nak marah. Apakah yang dilakukannya? Jangan ke mana-mana. Tuhan, berikan aku hidup. Mano, Cek? Yo, dio tu ngapo sangkang kau tu pacak marah tu dengan dio? Kan kito ni sebagai guru, kan? Melihat kelakuan siswa yang tidak benar, layak ditegurkan. Oh, ditegurkan, ya? Ditegurkan. Ah, cak kannya kayaknya nyambung itu. Ditegur, terus kita ingatkan ke jalan kebaikan. Oh, ya. Tetapi dia tidak terima, Cek. Berarti kau ni namonyo samo bae air susu dibalas air anget kau ni. Bukan. Oh, bukan. Air tuba. Oh, air tuba. Jadi cak ini. Tante Jum, kau jugo sebagai guru tu harus menjadi pembimbing yang baik. Kau harus nyontohke anak murid kau jugo yang baik. Aku nyontohke, Cek. Aku becewekan dak banyak-banyak, cuma tigo. Oh, gatal. Tigo. Nah, Pak Guru itu sikok, nah, kakak drum ini sikok. Kau langsung ngecap Pak Guru tu. Pak Guru susah hati dio sudah. Ai, balak tayu ini je. Rai begal ayu ini je. Itu, Cek. Tapi idak, Cek, aku bener, Cek, kalau aku tu ngajar tu tulus, bener-bener memberikan, mendidikasi. Mendedikasikan jiwa dan raga kau untuk sekolah itu, dah, eh? Nah, tapi diperlakuke cak itu, Cek, cak mano, Cek? Pokoknyo kau sebagai guru harus menjadi pedoman yang baik. Jadi kalau ado pepatah yang mengatakan, ye, guru kencing berdiri, murid kencing 2000. Bukan, salah. Oh, salah, eh? Dak boleh. Jadi untuk menghibur kau, ye, biar hati kau tambah susah. Iya. Pak, ado tumbak dak, Pak? Mano tumbak, mano tumbak? Aku akan menyanyikan lagu untukmu. Lagu apo? Lagu apo gitu, Kak? Pacar, aku dan kamu. Pacar dunia akhirat. Cik, cik, cik. Cik, cik, cik. Cik, cik, cik. Cik. Cik, one. Kau setuju nian, Dek, aku lanjak ke bibik ini? Oi, kau ini. Iya. Hari ini. Sama-sama, sayang. Selagu ada bagus ini. Sayang. Ini yang kanji tadi, ya. Oh. Umumkan. Oh, biduan kau maju. Biduan ini, biduan. Pada bulan. Pada bintang. Gaya wong kayo. Gaya wong kayo. Sengklek, kaki sengklek. Sengklek. Tangan cak ini. Ini. Mato bekedip. Dapatkah ku miliki seorang kekasih? Oh, gatal. Hoba! Dunia akhirat. Siap digoyang? Sayang. Boleh Ibu Guru maju ke depan? Ibu Guru boleh maju ke depan, sayang? Kalau ada, cari satu untukku. Teneronet, kalau bisa, dapatkan kepadaku. Untuk pacarku dunia akhirat. Tidak perlu kaya, asal dia setia. Cinta dari muda sampai tua sama-sama. Kalau ada, cari satu untukku. Teneronet. Kalau bisa, kabarkan kepadaku. Jadilah Mamang Gen. Iya. Itu bae. Iya. Saweran ini dak katik. Mau saweran? Mau, sayang. Boleh. Boleh. Nanti kamu begoyang di depan TPRI ya, sayang ya. Jangan. Iya. Tarik uwong kagek aku ke Iya, RSI. Silakan duduk dulu, sayang, ya. Oke, sayang. Iya. Siapa namamu? Fiona Rububia, panggil saja Vio. Vio. Kalau kamu Vio, dia Via. Oh my God, emang iya? Iya, Via. Via, Via. Via, Via, Via Ma. Ini Via anakku, kau Via Ani tuh nah. Iya. Via aneh. Terima kasih, sayang, ya. Oke. Duduk. Cikgu, terima kasih. Ya Allah, lentik kalu cikgu, lentik, ini lentik kalu. Oh. Jadi cak mano ini, Tante Jum, Cikgu? Kau akan jadi seperti apa ini? Cak mano, Cek? Iyo, kau tu ngapo jadi cak mano? Iyo, kabarnyo aku nak dilaporke, Cek. Dilaporke ke siapo? Ke Pak Ustad? Ke Kak Seto. Oh, ke Kak Seto. Oh, apo, perlindungan? Oh, kau. Kau nangani dio dak? Idak, aku cuman marah bae, Cek. Sudah. Kau marah sambil numbak kagek? Idak, Cek. Metong anak wong, iyo. Idak, Cek, aku cuma negor bae, Cek. Jaku cak ini. Wih, belagaknyo ini apo? Wak Le, jaku cak itu. Apo ujanyo? Cak itu bae. Namo anak murid kau Wak lah dipanggil lah. Tuonyo anak murid kau. Iyo. Wak Le je. Apo? Cak itu no. Oh, dio ngegas. Aku laporke kau. Cak itu no, Cek. Oh, kau musuhnyo apo cak itu? Kalu aku dulu, ye. Mano pacak. Kami dulu guru nak marah, nak nangis, dak pacak. Tapi memang ngajari yang bener. Kau salah, dicubit, digebuk ibaratnyo. Iyo, gebuk tu. Nah, mak itu, eh. Dak pacak nak marah. Mak ini kalu kami dulu, kalu budak galak melawan-melawan, ambek baskom masuk ke budak tu kopio. Apan keluar, insyaallah. Betul. Nah, Cek, cak mano, Cek? Aku temas nian, Cek, dilaporinyo, Cek. Eh, sudah, cak itu. Agek aku membantu kau dalam proses ini. Eh, caknyo. Mailah kalau wong kayo jalan lewat. Bumi begetar. Iya. Daun-daun bergoyang. Mak mun mulut nyengeh. Eh, kenalke, ya. Jalan-jalan ke Cinde, mampir ke SMK Negeri 1. Jangan lupo belanjo makan kue kumbu. Kenalke, ni Wak Gerot, wong kayo nomor satu. Kayonyo sejak zaman batu. Sampe mak ini hari. Zaman megalitikum. Oi, deh. Lah kelamaan. Masalah duit gampang, kamu akan kubagi-bagi duit. Ya. Lah pernah nyingok 100.000? Bepegang 100.000? Sejuta? Jangan, kagek kau pingsan. Ya, kusaranke. Ya, ya. Iya, iya. Kunjuk sikok-sikok, eh. Ya. Sekarang ni dak lagi zaman duit cash, virtual. Nah, eh. Duit virtual, eh. Kau, ya, ya. Ah, ya. Ya, duit virtual ini. Ya, dibelanjoke virtual. Lah parah. Ya. Jadi dak kejingokan duit tu, eh. Nah, aku ni banyak tanah di sini ni, Dek. Tinggal kamu mesen be, nak sekampil apa dua kampil. Bececeran tanah aku ni. Hah? Pacak jugo kau nak ukuran berapo? Apa? Ah. Kagek kau rewangi aku, eh. Ngapo? Nganterke bapak aku ni. Iyo. Caknyo lah parak. Iyo. Eh, siapa kalian? Ayah. Aku bukan anakmu. Bapak. Bapak. Ayah. Aku bukan ibumu. Ayah. Sini. Saya ini kalau ngakui dio ini anakku, malu aku. Ya. Bapak samo anak kok mirip? Iyo. Ya kan, lah parak kan. Ini siapo ini? Perasaan ado punyo anak cak ini? Basing yo, siapo? Ini dia adalah Power Ranger Pink. Sebenarnya. Apa penglihatanku ini karena orang kaya penglihatanku melihat jadi hijau ya? Idak, memang kacamato kamu, Pak, memang hijau. Oh, alah, iya. Keno nian bapak kau. Lah, keno. Rewangi aku be. Iya. Jadi, iya, saya beli Lecet sudah. Tas ini di luar negeri. Wow, di mano? Dak katik rambutnyo kamu cak ini. Dak katik. Dia tu ada benang sini. Ada benang. Tas ini katanya mempunyai keajaiban. Wow. Bisa terbang. Dak kado ya? Iya. Hah. Wah. Luar negeri ini punya. Gila, ya, tapi mereknya tetap ya. Kertapati. Luar negeri mano Kertapati? Beli ini para Amerika Usara. Bapak baru pulang dari luar daerah. Oh, ini dari apa namanya tu, parak tu, Kayu Are. Bukan. Outstanding. Outstanding. Di luar tegak, njuk kursi, Pak. Outstanding. Iya. Jadi, bapak baru jual cabai. Wow. Cabai bapak jual tidak pedas. Ngapa, Pak? Karena murah. Oh. Kalau yang pedas tu mahal. Idak, masem, cabe busuk. Cabe kering. Ado, Pak, yang ini, Pak, cabe tu banyak warno, Pak. Kalau dio mentah, ijo, Pak. Kalau dio masak, merah. Nah, kenapa bisa begitu? Kalau dio kuning, nah, lah, nak parak ini besak namonyo tu. Cabe-cabean, Pak. Hei. Cabe itu yang dilihat dari jenisnya. Yang mana kalau cabe keriting itu paling mahal. Ngapa, Pak? Karena biaya ngeriting ya, Dek. Oh. Iya. Iya. Nyato. Nyato, Pak. Kalau dio sudah lurus, nah, nak bondingnya mahal lagi. Iya, bener, emang, Pak. Bukan kamu ni jam ini ngapa bekeluyuran ini? Woi. Ini kan jam sekolah. Aku akan melaporkan semuanya, Pak. Aku akan menerima laporanmu, Nak. Wahai anakku yang tiada tara jeleknya. Jahat mulut kau, Gas. Ada apa gerangan? Aku sudah tak tahan lagi, Ayah. Aku juga, bapakmu tidak tahan lagi punya anak seperti kamu. Bukan aku di sini dengeri keluarga kamu ya. Nak balik be aku. Bukan masalahnya apa, kawan kau tu? Dak tahu. Dia, kau ni ngomong lah, dak apo-apo di bapak kau. Aku dak pacak ngomong lagi. Itu pacak. Sini, kagek, biar kau curhat, aku buktike dengan kamera. Idak. Ngobrol, aku rekam, aku rekam. Ngomong. Aku mak ini ya. Ya. Mak itu. Oh, kaki kau. Tejepit kaki. Tejepit ya. Ah, ngomong, ngomong. Aku ya sekolah ya. Guru aku ya. Napok aku ya. Jadi, perasaan lah sudah sembuh bengek kau. Keno tabuk tadi ya. Nah, ya. Oh. Perasaan tadi katik keno tabuk. Ini tabuk apo cakar nih? Antara tabuk cakar samo. Iyo. Ya, dia sudah nabok, ya, tak, rap. Uji kau tadi idak, Le. Uji kau idak ditabok. Kau ni diem-diem bae. Ngapo? Biar kalau cak itu, cak ini bae. Apo ya? Empak cak itu, cak ini. Aku pindah posisi, jadi ngomong. Kau ni diem-diem bae, Gek. Biar ayah aku percayo. Oh, ya? Kau ni pembohong kau ini. Kagek ado untuk kau. Pembudi. Cek, cek, aku nak denger ya, aku cek denger. Biar aku cek denger. Oh, apolah budak ini ngomong eh. Iya. Ado untuk kau. Dak, kau nak ngejepot lagi, dak galak. Idak. Dak lagi kunjuk pot kau. Apo? Kunjuk dot. Eh, wahai anakku, duduk sini. Iya, iya. Masalahmu apa bisa sampai di merah-merah ini? Nyuruh dia nutup mulut dulu ya. Apa tu? Kau ni. Kau siap gak, Bu? Uji kau aku. Awas ya, kau nak lucu eh. Awas nak lucu. Kau, uji kau aku ni lelaki apakah? Ya. Apa eh? Apa itu? Menutup mulut. Untuk nutup mulut ya. Terus sih. Kau dak boleh tapi berbohong. Iya. Le. Bukan, masalahnya apa sampai guru ngamuk gitu? Idak katik majalah ya, buku galo di sini. Buku galo di situ. Idak katik majalah. Tak benar lah anak bapak ini. Kucup, kucup. Hah? Sotop. Dak ngobrol lah kamu, kendak-kendak kamu. Lah dak benar omongan kamu tu berdua. Anak aku selamo kecik, besak, nak kecik lagi ni, idak pernah aku cubit, ku tabok. Lagi, mak, duit habis. Ya, bejajan ya. Oh, dia mau kayo tadi. Iya. Sudah. Donat. Ya. Jadi aku sebagai ayahmu. Iya, ya. Yang dalam cerita ni bae. Dak boleh ni anu. Iya. Aku merasa tersanggung. Hah? Hah? Tersinggung. Tersinggung. Tersanjung, eh? Tersinggung. Ya, itulah. Ya. Ah, ini tersungging. Aku merasa emosi. Wow. Emosi ya? Itulah cerita. Kalau orang marah kan galak salah-salah ngomong, eh. Banyaklah salahnyo perasaan. Iya. Jadi, kenapa guru itu menabokimu? Kenapa tidak menerjangkanmu saja? Ya, lebih parah itu ya. Dia tu nabok ya, sudah nabok nyakar. Pak, rar. Arau. Eh, sudah cukup. Tapi men aku, tapi le, men nyingok tingkah laku kau ni, lemaknyo patah ke bae palak kau ni. Dak usah dicakar lagi. Bener, anak aku ditaboki guru. Hah, bener? Hah? Bener. Mak mano kronologinyo? Idak, dia tadi lah nyogok aku soalnyo. Iyo, dak, mak mano ceritonyo? Begigi. Begini. Dio tadi. Oh, mak itu. Belum, belum cerito. Ku goco. Itu. Belum cerito aku. Ceritonyo mak mano? Jadi, mak lamo. Ya. Oh, men nak mak baru marah mak lamo. Jangan basing-basing. Tadi, tadi anak kamu, Pak, ke WC. Dio ke WC, dio dikencinginyo guru. Yo. Idak, Mak, itu muat-muat. Kencinginyo guru. Jadi muat-muat. Gek, wajar kalau dia ke WC, nak pasti nak buang hajat kan? Iyo, iyo dia kencing kan, dia ado guru, dak ditutupnyo pintu. Oh, kurang ajar guru tu. Tersinggung. Terus? Ditaboknyo dio. Ah, kalau begitu, aku nak marah. Mano wongnyo? Hah? Lah, anak kamu salah. Aku tabok cak ini? Harusnyo cak mano? Harus tabok cak ini. Kau ni pulo, Le. Kau ni pulo, Le. Aku marah nian, mano gurunyo? Hah? Bapak. Ado, ado gurunyo. Bapak tiri. Hanya cinta. Yang lebih parahnyo lagi, Mang. Ngapo? Dio ni masuk WC betino. Nah. Eh, ayah kau lah ngomong, Leh. Jangan perbuatan lamo ayah kau tetular kau. Ye? Iya, iya, ya. Ye? Kalau itu kito datangi sekolah itu, apa, yuk? Kito masuk WC bareng-bareng. Ye? Ai, banyaknyo wong gilo kampung ini. Aku masuk sini bae, Cek. Cak mano, Cek? Badan kau cak galon. Masuk sini. Cek, aku nak singitan, Cek. Aku nak dilaporke, Cek. Ah, ado korek dari nang tunu yang ini. Tolong, Cek, aku nak dilaporke, Cek. Laporke ke mano? Ke kantor polisi. Cocok kau, cocok dak pernah kucuci jugo. Sedap kau. Masam. Cek, aku nak dilaporke di kantor polisi, Cek. Tolong, Cek. Gawe yang kemaren? Iyo, Cek. Takut nian aku, Cek. Temas nian, Cek. Oh, kalu kau lah temas nian, nyelup lah dalam barang budak-budak ini nah. Tunggu, ai. Nah, barang budak ini. Apan kagek mandak, eh? Kau terapung di sungai. Tapi aku dak bisa berenang, Cek. Iyo. Lah, laju lah duluan lah kamu berenang. Eh, cak mano, Cek? Tolong, Cek. Tolong, Cek. Panik nian aku, Cek. Oh my God. Ini cak mano? Cak mano jadi, eh? Cek, padahal aku tidak salah, Cek. Cuma dimarahi bae, Cek. Pengacara. Eh, stop, stop, stop. Ini bukan karnaval. Kamu tahu dak, eh? Kalu di kampung itu, warganyo ado yang dak waras sikok. Ini galo-galo. Kami ke sini. Kampung. Eh, kami ke sini nak demo. Demo ngapo? Demo roda tigo. Bemo. Bemo. Bemo, mo. Bemo. Bemo. Kami nak menggugat. Ya. Menggugat siapa? Anak saya sudah dihina Dina, Rina, Rika. Sokuhi. Lah pecak. Aku lah pecak wong gilo, eh. Inilah ya. Jadi, saya sebagai orang tua di sini mau menuntut. Menuntut ilmu? Ya. Sekolah, belajar. Makanya saya datang ke sekolahan. Ah, iya. Itulah ya wongnyo ya. Yang mano? Yang mano? Ini. Itu yang jahat itu ya. Yang mano? Jangan cak itu kok, jahat galo depan belakang. Ini. Eh, yang paling jahat ya. Oh, yang mana? Ini mak Dak lagi digeser, kalu lah paling. Keno di kau itulah. Aku ni lagi sumputan. Yang ini. Oh, sumputan. Ibu ini. Sampingnya ya, yang bibik kantin SMK Negeri 1 nih. Bukan sembarang kantin, Besti. Ngapo? Seluruh para pria itu mengidolakan saya. Iya kan, sayang? Jadi mak ini, Bi. Ya. Saya kan selaku orang kaya. Ya sudah, kalu cak itu, ya lamaran kamu kami terimo. Ah, mak mano ceritonyo ni, Bu? Jadi antar-antarannyo mano ini? Ado di belakang, Bi. Waduh, iya. Kakak itu diantar, galak aku. Iya. Bawa balik kakak itu. Diterimo dak kiro-kiro, Bi? Eh, baik, terimo. Iya. Aman, ya. Iya. Ambeklah anak aku. Aku lah ringam jugo ini. Jalan-jalan ke pasar Jakabaring. Jangan lupa membeli buah. Kalu dak beli buah, rugi. Ya. Aduh, ya. Talaklah dia begesah berdua, kita makan bae sini. Hei! Sayang! Eh, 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 sini ni. Eh, ayahmu lagi memperjuangkan hak kamu sini. Iya, makan, sayang. Sini, anakku. Donat. Tolong Ibu tunjukkan di manakah rumah saya. Nah, kan? Apa Tanyakan pada peta ya. Tolong tunjukkan di mana ibu guru yang bukan bapak guru. Oh, ibu guru yang bukan bapak guru. Ya. Itu ada dua di depan. Itu ibu guru. Bukan, yang bermasalah dengan anak saya. Oh. Dio lah nabok aku, Yuk. Nabok, bro, nyakal pulo, rau. Tolong tunjukkan, tunjukkan sekarang, tunjukke. Eh, tunjukke. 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 Wong susah ati kau makan, men katek agok kau ni. Suai nak tunu wong. Setahu aku guru-guru di sekolah ini baik-baik galo wongnyo. Iyo. Memang, Pak, di sekolahan ini baik-baik galo gurunyo. Tapi kami memang pilih yang katek agok, katek orosan, agak kurang sikok, ingat lah. Memang dio ni, memang, Bu, dio ni jahat ati ngerai-rai. Ah. Dari ati ngut ke rai kan? Iyo. Ah, bukan lagi. Dak acak lagi bergeser, iyo. Ati embekan memang dio ni. Sudah, sudah, jangan banyak berunding. Iyo. Nah. Kito nak ribut sini. Kagek dulu. Kau diapokenyo? Dak, aku kan lagi di WC. Ha. Yuk. Aku lagi duduk kan, pas itu ngidupi api aku kan. Beda lagi. Beda. Kau ngapo cerito baru sekarang? Kalu di WC jangan idupke api. Hidup apo ya? Hidup korek. Kau ngidupke api? Iyo, diteranjangnyo pintu aku tu kan. Ha. Mak mano? Dak, harus. Hei, jangan bergerak. Bergerak dah disuruh. Bergerak aja. Kau salah nian, kan jangan bergerak, eh. Iya. Atau bergerak, diam be dulu kau tu. Ini dak atas pengakuan dio, jangan bergerak. Ah, jika mak itu mak mano? Kurang yuk mak ini. Jadi, ini kami datang ini nak mengklarifikasi mano gurunyo. Mang, caknyo anak kamu ni kurang keno gocok. Jadi, nak ditambah, jadi, eh? Pak. Hah? Eh, siapo kau? Boni Curia. Oh, bukan. Siapo kau, eh? Siapo aku, eh? Ah, ngobrol lah kamu balik aku, eh. Dak, dak. Bukan, ini Mak Nopi. Iya. Oh, anak Ma'ruf. Anak Ma'ruf. Anak Ma'ruf Nahi Mungkar. Benar. Masih bemindo. Jadi, bemisah bemindo? Bemindo. Oh, masih gitu. Bedulu. Sebangso. Masih mambu-mambu. Awas. Galak bau tanah baru ini. Jadi, ini anak bapak? Ini anak, bukan anak saya. Anak pungut. Anak bapak saya sudah meninggal. Astagfirullahaladzim. Oh, iya, iya, iya. Iya. Berarti ini anak saya ini. Oh, anak saya. Bijan galo memang. Bukan anak bapak saya, bukan. Panggung-panggung kata yang waras. Jadi, Pak, saya ini gurunya, Pak. Iya. Kebetulan anak bapak Yang ini yang kau Ah, ho, ha, ho, ha, ho. Yang kau marahi. Dia iya, ni, Pak. Aku yakin, Pak, dia ni jadi guru ijazah dia nembak, Pak. Jangan-jangan dia yang menganu kau. Nah, nyampo. Ini tidak. Bapaknya dulu, waktu ayahmu miskin. Oh, pernah, Pak? Iya. Bukan pernah, bukan pernah. Sampai sekarang. Sampai sekarang. Masih ternyata. Iya. Pernah dibantu oleh orang tuanya Ibu Nopin. Oh. Iya, Pak. Terus dia berjasa sekali untuk keluarga kita. Iya. Oh, keluarga kamu, aku idak. Sekarang Nopi menjadi guru. Dia berjasa juga untuk kamu, mendidik kamu jadi guru. Benar, Pak. Jadi, kami berutang. Kamu, kau marahi dia. Iya, saya hanya marahin aja, Pak. Saya tapi saya alah, tidak aja, aja. Aja, aja. Lu, si, si, si. Eh, eh, eh. Lu nggak usah macam-macam ya. Oh, kesoropan di Budi. Saya hanya marahin aja, Pak. Haji. Mana kamu, Bang? Oh, iya, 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 iya. Sini. Saya cuma menegur. negornya aja, Pak. Tidak, leh. Iya, kan di jam belajar. Uji kamu kemarin, leh, iya, Bu. Nah, gitu aja, Pak. Nah, kau mengapa pacak cabe-cabe itu? Daripada kau teguran, iya, Pak. Kalau ditegur. Benar, Pak. Ya, jadi dak papo. Dulu abahnyo bejasa. Wah, sibuk ini. Dulu abahnyo bejasa dengan ayah kau, leh. Sampai jadi wong hebat. Ya, itu, nah, Pak, sekarang anaknyo ngajar bejasa untuk membuat kamu untuk menjadi wong hebat jugo. Payu, untuk ngenang jasa-jasa para guru, kito benyanyi dokin. Adek-adek tegak dokin. Nah, para guru boleh maju ke depan. Cak wong bener le bapak kau. Kadang. Siapa nak nyanyi? Para guru boleh ke depan. Baik, Bapak dan Ibu, tamu undangan. Oh, bukan, eh? Silakan tengah-tengah, Bu. Ayo, langsung. Boleh tangannya di dada, mengingat guru yang begitu berjasa. Terpujilah wahai engkau, ibu bapak guru. Namamu akan selalu hidup dalam sanubariku. Semua baktimu akan kuukir di dalam hatiku sebagai prasasti terima kasihku untuk pengabdianmu. Engkau sebagai pelita dalam kegelapan. Engkau laksana embun penyejuk dalam kehausan. Engkau patriot, pahlawan bangsa. Tanpa tanda jasa. Ini dia, ada pesan dari penyair Kertapati. Guru bukan hanya pengajar, tapi panutan jiwa menuju cahaya ilmu. Tepuk tangan untuk kita semua. Sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana, mengendarai kereta malam. Jogi, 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 jogi. Asik, asik. Kereta berangkat. Jogi, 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 jug. Hatiku gembira. Jogi, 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 jug. Asik, asik. Kereta berangkat. Jogi, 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 jug. Hatiku gembira. Bareng, eh, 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 eh. Lagi. Eh, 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 eh. Eh. Kebetulan malam itu cuacanya terang bulan. Ku melihat, lihat apa?